Huria ni debata na hinolongan di bagasan Tuhata Yesus Kristus. Adorang so taruli hita marhite-hite hata ni Tuhan dia pala partikianon. Tapasada ma rohatta martangya kita. Debata Jehovah, debata parholong rohan na sumurung. Totong tuturi roha do pikiran nami. Marhite-hite todim na badia. Asa tung mangatusi hami di hatam. Di bagasan Kristus Yesus martangya kami tuho. Amin. Amanginang hata ni Tuhan na tolhas tu hita. Dienek mai sian buku sada kronika bidu 22. Mamuka mai sian ayat 14. Masohok mai sahat tu ayat 10 sia. Asa tajahama amanginang rak majah hita odo hata ni Tuhan. Jala idama di bagasan hasusape au nasalaun nunga hupada dehia di joro ni Jehovah 100.000 talenta sere. Jala 1 juta talenta perak. Yang goto baga dohot bosi. Dang dapot tibangon dibahen hina gudangna. Tole akka parhau dohot batu nunga huparade. Ikut tabamu dope tusi. Akup ni masa torok akka tukang diho. Akka padak-dak batu. Akka tukang batu dohot tukang hau. Dohot torop halak na pade diulaon meragam-ragam. Taringot tu sere perak tobaga dohot bosi dang habilangan gudangna. Tole hehe maho jala ulahon. Sai dongana ni Jehovah doho. Dungi didokko si Daud ma salut iduk ni Israel. Asa ditolongi na sida si Salomo anak nai. Nin nama. Da Jehovah debatamuna madongani hamu. Jala mardame hamu humaliang dibahen. Anu nga pola di pasat ibana. Akka isi ni tanoi tu baga sa tangakku. Jalanunga patu tanoi diadopan ni Jehovah. Dok diadopan ni bangsona. Atong padiri hamuna ma rohamuna. Dohot hosamuna mangalului Jehovah. Debata munai. Jalahehe mahamu. Laho paulion inganan nabadia di Jehovah debata munai. Asa masuk benuan poti parpadanan ni Jehovah. Do ula-ula ni debata. Akka nabadia itu bagasa joro. Si paulion digoar ni Jehovah. Ido yang usahana. Dihita saluk na kadamang do dainang. Nehnolonga di bagasa Tuhata Yesus Kristus. Salah satu suku di Indonesia na saya totong mengajari tua kapoparana taringot ima sejarah ima halak Batak. Marhite-hite na tua-tua tanah julu. Di patorang do tu hita sejarah. Manang tarobo. Molo di hita halak Batak amanginang. Sudedo hita adong tarobona. Jala taboto beaka tarobo di margatta ala nasai totong do diajari. Bahasa rikok situtu di hita halak Batak ma boto tarobo asa unang lilu hita. Asa taboto ise do todongta, ise do hula-hulatta, ise do dongatubutta, jala ise do nang akaburutta. Halak Batak na somaboto tarobona didok doima dalle.
molonunga di do ima dalle, batak dalle, berarti majolma na lilu secara habatahon. Amanginang, di tonga-tonga ni negara tape, sahalak proklamator Indonesia, Soekarno, do taingot istilah jas merah. Nomor 8, jangan sekali-kali meninggalkan sejarah. Secara pribadi, setuju doham doa kepada poti. Makana molo hurajumi hami, mengenang sejarah itu baik, tapi hidup di dalam sejarah tidak baik. Bahasa huduk kami songoni, alana gudang dojol masonari, alani na diingot akka sejarah masa lalu. Jojo medoko songon na somalima, songon na joloima. Molo adong dibayan akka haim baruon, unang ma, songon na somalima, songon na joloi. Hami na jolo, opung nami na jolo kana asing. Ujung na, sejarai gabe narik na sida, sejarai gabe maben na sida maoto. Dang boy ajaran, dang boy tugyonoton. Secara khusus amanginang sudina kita jol maadong do sejarana. Mana pengalaman di tonga-tonga nya kaparngoluan. Biasanya 2 rumang na. Adong don sejarah nadinggan, ale adong do sejarah mana pengalaman na orang dinggan. Alai na pasti songo dia pe pengalaman ni saluh na jolma na dinggan manang naroa sudinang do kita mangigil ikon adong manang ikon duminggan parngolu sesonari do parngoluan ari marsogot. Molo ima pengalaman ni ngolut tadang dinggan pasti tahu sahod do ikon lam dinggan manian parngolut ta tujulan nyariom. Molo pengalaman ni parngolut ta na torasta na tua-tua ta opung ta dinggan pasti do ta igil parngolot ta susonar ikod daumannya dumenggan sianima na jolo. Amanginang di bagasan turpu jamita nasa tuhita di apala partik yano. Bangso ni debata dung mulak na sida sian Babel, dung ojak musay na sida di tano hatubuan na sida mulak na sida tu Jerusalem, godang do pena sida gabe tahutan, godang do pena sida gabe dangho pakirimon na tu debata, godang do pena sida ragu. Hape takas do buasa na sida di paluas debata mulak di siala adung do sakap ni debata asa di pajongjong na sida muse bagas joro ni debata asa di padinggan na sida musena akahuta na sida. Alai ala pengalaman natung masa doki raguma bangsoi. Ujung na amanginang di buku kronikaon di paingot manang di goriton si Esrama, manang di paingot si Esrama taringot pasu-pasu ni debata manang taringot pengalaman masa lalu. Di paboto si Esrama songo dia si Raja David nang totong di pasu-pasu debata na totong dipilih debata pada ni debata na pinasah ni debata tu si Raja David hot
Jala pada ni debata na pinasah ni debata tu bangso na pinilit na. Talu mobi ma bangso juda hot. Jadi di bagasan turpukon, di payung mataringot si Raja Dapit nang paradehon akan narikot taringot nanang pajong jokon bagas joro ni debata. Nang pe dang dipaluas debata si Raja Dapit pajong jokon bagas joroi. Alai yanakot na do na pajong jokon ima si Raja Salomo. Ada orang so di pinajongjong di si Raja Salomo nunga di parade si Raja Dapit akan narikot. Makan narikot na pinarade ni si Raja Dapit na nang pajongjokon bagas joroi. Didokdo di bagasan turpukon nunga hu parade hian di joro ni jahuba 100.000 talenta sere, 1 juta talenta perak, anggoto baga do bosi dang dapot tibangon di bahen hina gudang na. Tole akka parhau dot batu nungau parade ikut tabamu dope musetusi. Di parade si Raja Dapit sudina. Jala dipangidu si Raja Dapit do tuaka na ginonggoman na asa sudenang nasida mangurupi anak konna si Salomo nanang pajongjok ko ni mabagas joroi. Basa di pajongjong nasida bagas joroi takasma asa totong nasida pasangap debata. Asa totong nasida mardame, asa totong nasida mamuji debata di tonga-tonga na kaparngoluan. Jadi amanginang secara sederhana naneng ajar honon na songono. Bangso ni debata na mabiar, na tahutan, na kehilangan identitas. Dipaingot tunasida, taringot ima padongan yun ni debata, pangurupin ni debata, nang pinamasan ni debata na julu. Jadi molo debata madongani mamasu-masu si Raja Dapit suang songoni ima si Salomo pajongjoko ni mabagas joroi, berarti nang nasida pedunganan ni debata do. Ikon porsiedo nasida bangso na pinilit ni debata, bangso na pinaojat ni debata, bangso na ikon pargogoon ni debata, patuluson akasakap ni debata. Jadi sejarah itu diceritakan bagaimana Allah senantiasa mengasihi. Maka kasih Allah itu tetap sama dengan mereka. Tidak berubah. Zaman boleh-boleh saja berubah. Tapi penyertaan Tuhan itu benar-benar nyata terus. Dengan catatan, Tuhan akan senantiasa menyertai mereka ketika mereka dengan sungguh-sungguh mengarahkan hati, mengarahkan jiwanya untuk hidup di dalam Tuhan. Mungkin si Raja Dapit nunga di parade ibana saluhu na narikot pajongjokon bagas joro na nang ima udutan di si Raja Salomo. Alay nang nasidape nang bangso ni debata na mula sa Babelipe bangso Juda, tong dudungan ni debata. Debatado na paradihon tu si Raja Dapit do ima tu si Raja Salomo. Suang songoni do debatado ng paradihon narikot di bangso ni debata na binuan na mulaki. Amangina, mulutabat tumaon jamitaw di tonga-tonga niya kaparngulota. Dia pala partikyanon. Hobar tu ujahan mangulului debatasyan nasa roha. Jadi ahana nang dohono ni debata di minggu okulyo. Na perjulos sahali amanginang na nang dohono ni debata tu hitaganu marsada-sada asa totong di tonga-tonga niya kaparnguluta monotumpe ragam akasitaw non ragam akasusaan ala ikot totong do luluat ta debata ikot totong do hita mapurus tu debata
Asa marhite-hite na totok kita mapurus tu debata na mangaluli debata sen nasaroha. Do pikirata di sido debata mangurupi hita. Di sido debata mamasu-masu hita. Di minggu-minggu okuli nanang taingot pernihapan manang si taunon ni Tuhan Yesus nang dipengot kita sa totok kita mangaluli debata. Asa totok kita mapurus tu debata. Ikodhonot ta do amang inang. 2000 tahun na salpu do memang Yesus mati di hau pinor silang humokop do satta. Alai waso ni Jesusi, waso ni mudar na nang durusi, holong ni Jesusi manotong do tu hita. Jadi hapor syapta dak kulang hapor syau di bagasa catatan sejarah. Alai hapor syota naung tercatat di bagasa sejarah manotong satu sonari. Pasu-pasu ni debate totong madongani hita, totong mangurupi hita sa sonari mangina. Jadi kodhonota do. Na julu di pasu-pasu di bata au. Na julu di haologi Tuhan Yesus Kristus au. Na julu di sesa kadosaku. Sonari pe pasu-pasu ni di bata do au. Aholongan na do au. Hokopon na doaw, sesaon na dodosaku, na pasti iko mangulu maaw di bagasan Tuhan. Iko debatama benok ku gabi haporusako. Na paduahon amanginang marhite-hite jami taon nang dipahingot do tuhita ganuk marsada-sada. Di jama sesonari marluba-luba do kita memang pajongjok ko gereja. Gedung na secara khusus amanginang. Marluba-luba. Makin tahun, makin ima belga-belga gereja. Alai huberek kami amanginang, ko jujur do kita. Hapor syahon, ni talak Kristen, lang makibelga. Justru lam sumurut. Gedung gereja na lambolon, alai parminggon na lamotik. Lam uli ima garejana, alai lam gudang perbedaan di tonga-tonga ni huriai. Baka gudang do sonari jolma, pajongjong bagas joro tujuan naha. Mengaluli gowar. Di bay maparasasti. Dokal na asing ang salah. Dang na kami dok ko na manginang salah. Alay na nangima ikot palurus do pemamata. Tujuata pajong jokot bagas joro asalam sadado. Asalam ulido pamujud tu debata. Dan asa lam sangap pita. Iko guar ni debata do lam sangap. Molo guar ni debata lam sangap. Berarti berhasil hita. Alay molo ima guar di panitia do dalam sangap. Guar di halat namora kadonato do dalam sangap. Berarti gagal kita. Jadi mari kita tarik firman ini. Kita introspeksi diri kita masing-masing. Apakah kita gagal dalam menyampaikan kebenaran Tuhan? Kenapa bisa itu gagal? Karena kita tidak menjadikan Tuhan menjadi prioritas. Jadi nang dipangido jamita tuhita, ikon nima ta prioritas sodo Tuhan. Ikut talulido Tuhan. Di tonga-tonganya ke pembangunan bagas joro. Ikon nima debatado na marhuaso. Ikut debatado na mangurupi. Dang namora manginang. Gudang biak ka namora. Molo dang debata mangurupi. Manang molo dang debata jongjong di Simarisuang be. Alana borak do ima na pajongjong bagas joro na manginang. Alai molo ima ta pajongjong akka bagas joro ni debatai. Lau pasangap pun debata. Berarti marmulia ma Tuhan. Jadi nang dipaingok tu kita. Orang-orang yang mencari Tuhan. Orang-orang na mangalului debata senasarwa do pikiran na. Ikon raju manna do padonganyo ni debata basa-basa ni debata molotung pebota pajongjong akka bagas joro nauli
Ikon bahenot ta doi gabe pasangap debata ikon lamar toruk ni roha do hita. Iko bolong do gijang ni roha halang guson aka perbadaan sia tonga-tonga aka perngolota. Jongjong bagas joro, uli bagas joro, lam tugu maha porsyota tutuhani. Lam hok mapakirimot holang tu dibata. Lam polimma pamujota tutuhani. Amanginang dihita salhukna nalonga di bagasa Tuhatta Yesus Kristus. Na parpudi sahali marhite-hite hata ni Tuhan na sa tuhita di apala partikyanon adong masada carita adong maima sahalak namora ala dimorana sa dui mana manubang tuak kaima pendirian-pendirian rumah ibadah. Dak kolang tu Kristen tu Islam pe di pasubakon imana do. Terus imana manubang, imana Kristen. Dung disubakon imana saluhukna. Nasa na adong diurupi mana sudinang. Sudinang matercatat guar di mana. Di masjidan adong tercatat guarna penyumbang. Di gerejaan adong tercatat guarna penyumbang. Di gerejaan adong tercatat guarna menyumbang. Di tempatan adong tercatat guarna menyumbang. Di sedetik ki mati may mana. Mati imana. Ada orang so mati imana. Ido imana ma. Eko gabe partohak daw di surga. Alana nunga menyumbang tu dia. Mati imana. Di bagasan hakimam ma. Dan dipaluas suruh-suruhan yang masuk. Protes memana. Buasa dang masuk kau. Buasa dang layak kau. Doko suruh-suruhan ima. Aduh haron menurut mo na beko layak. Ido imana ma. Gudang do manubak ngau. Dakko lang ima tu gereja. Do ima tu masjid do to kana asik. Jale gudang do tercatat guarku. Ale doko lima suruh-suruh nima. Ale di buku hanguluan. Dang tercatat guarmu. Tersonggok di mana? Puasa. Idoko suruh-suruh nima. Tu gereja ho. Ale na adong do peresmian. Tu gereja ho. Ale na adong do penandatanganan. Tu gereja ho. Ale na adong do ima. Mangalen diulusi ho. Dang ala na porsiyaw tu Tuhan Yesus. Dang ala na adong holongmu. Ale na nang ima mangalui sangap doho. Di prasasti doi matar surak guarmu. Alai anggo di surgoi dang tar surak guarmu. Ale anggo di buku hanguluani dang tar surak guarmu. Tar songgok may mana mangina. Jadi ana nang dohonon na tuhita marhite-hite caritai. Na nang dohonon na tuhita ganuk marsada-sada. Jol mana mangalului debata di tonga-tonga nyaka parngulon na. Dang rikot ibana mangalului goar di portibion. Dang di hari kotot ibana ikko di pasangap jol may mana. Dang di hari kotot ibana ikko ni maadong goarna di dia. Alena di hari kotot ibana mangulu patudun holong di bagasan Tuhan. Ganup ari jala ganup tiki. Jol mana mangalului debata. Di boto patupahon na dinggan. Di tiki ningoluna. Asalam di pasangap humaliang debata. Alenyaka parbun haporsyonna. Amin. Martanya kita. Mauliate mau pasahat hami tuho debata nami. Taruli hami Tuhan marhite hiti hatam. Di pengoto kami asa totok kami mangaluli guarmu nabadia. Mangulu kami di bagasanak kahasitonganmu. Mauliate Tuhan. Porsyedo kami pasu-pasommu do kami. Sonari sahat tujuluan nyarion. Di bagasan Kristus Yesus martanya kami tuho. Amin. Horas madihita damang dainang. Tuhan mamasu-masu hita salhuna.